Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Daeng Siki. Iya, tombol like, guys, dan jangan lupa subscribe dan tombol loncengnya, guys. Terima kasih. Di video kali ini saya mau share satu buah mobil. Mobil ini mobil Honda Brio, guys. Dia ganti velg ring. Oke guys, kita kasih kencang dulu bautnya.